Assalamualaikum dengan suami mau tengok Spiderman. Semoga kali ini Aris tak mengantuk ya dan tak tidur. First time lemon tea ini tak ada straw. Aku nak bukalah cover dia tuh. Satenya kayak Indonesia banget gitu daripada bumbu kacangnya. Tapi dalam gambar tadi ada air-air gitu, makanya aku nggak order. Kita orang nak makan dulu ya. Gemuk. Handsome di dalam wayang karena efek dari kegelapan ya. Jadi gak tahu sih ya, setiap kali kamu di wayang kan Hansel pengen menerkam pengen menerkam beli atau yang beli itu tak masalah dia macam bunga sangat. Kan ada isinya, beli baju. Kamu ada isi. Emangnya kita mah cuma nonton wayang, ada orang ngebagiin flyer Ambil aja, tapi beli enggak. Orang mah shopping cenayang tuh bonnya diskon 20%, iya 20%, tapi dari harga berapa ratus ringgit ya. Orang kita nak balik. Suara Arnis dengan husband macam ni kan, flu. Awalnya husband Arnis dulu yang flu, pas tuh dia menularkan dengan sengaja. Arnis ikut flu sekarang, karena kan itu cinta mati ya, sehidup semati. Jadi kalau salah satu flu, ya yang lain juga harus flu gitu. Suami aku tuh emang sengaja kiss Arnis gitu di bibir, jadi dia flu. ada kiss. Udah nggak tahan 3 hari Arnis nggak dikis, hoax ya. Udah kiss secepot. Package sekali dengan penyakit. Itulah yang namanya cinta. Saya tadi lihat nggak pegawai kasir Breton. Kenapa? Pendek sependek aku kan. Kurang lebih lah ya, beda 0, berapa senti kalau Ya, kali. ke? Macam banyak beza dia. Enggak, kurang lebih sama tingginya kayak aku ya. Aku tuh gerak. Anjir, dulu aku ngelamar ke Breton, aku ditolak tahu-tahu karena ketinggian aku gitu, karena pendek. Ini tengok di Malaysia, dia pendek tapi dia boleh kerja. Enggak, ini kamu. So kayak tengok ya, sales promotion girl di mall sini. Mana. Tunjuk lepas tu dia I record, dia pergi berdiri sendiri. Tengok sih, pokoknya mah ya. Watson yang gitu-gitu juga kan ya. Oke lah ya, nanti aku tunjuk ya. Tuh, tengok tuh, pendek, SPG kecantikan. Pendek atau tinggali. Iyalah, orang Malaysia mah pendek. Tapi kenapa di Indonesia sok mending harus 160 cm? Sebab orang Indonesia mah tinggi. Makanya di Indonesia mah susah nyari kerja. Jadi SPG aja harus 160 cm. Kasian gitu kan, orang pendek-pendek seperti aku itu susah nyari kerja. Itu yang aku rasain. Tapi sekarang mah, kan aku mau kerjanya sama kamu sekarang mah ya. Cintai kamu seumur hidup. Itu kerja aku sekarang. Betul. Itu lagi kerja aku mah mencintai kamu sampai seumur hidup dan menghabiskan uang kamu. Tapi yang nombor 2 tu yang lagi banyak lah. Yang satu tu memang macam 50-50, sekejap okey, sekejap fake macam tu kan. Kamu mah ya amit-amit gitu. Suara Arnis lagi best macam ni kan daripada yang normal. Tadi dah macam nak mati, dah macam zombie tadi. Aku tekan udah makannya pergi ke tandas. Tandas aku tuh bersin yang na'udzubillah, bersinnya tuh macam hidung aku aja sampai mau copot gitu. Ya Allah, mana utara mana selatan aida tak larat dah tuh. Jajan beritok. Jadi weh, sembuh. Jadi intinya mah harus jajan. Sembuh deh. Awas satu ayam, orang nah lalu. Ya kamu ke tepi. Udah mah gendut. Kamu gendut menghalangi jalan. Sadar diri dong. Kamu mah emangnya aku tong sampah apa? Oke, lepas nonton dan makan kita nggak pergi kemana-mana karena kita kurang enak badan. Jadi kita mau rehat di rumah. Alah, sakit kepala kan kalau bersin terus menerus itu adalah hidungnya mampet satu, suara sengau. Hari ini kok aku nggak ketemu subscriber ya? Padahal Arnis tuh udah prepare tahu, pakai perfume banyak. Takut jumpa subscriber lagi macam di Eon Syala. Ternyata enggak. Macam gelap je ayangku, memang ayang gelap. Gak mau aku cerahin lagi enggak gitu? Hah? Kita udah sampai rumah. Malam ini adalah weekend. Husband Arnis ada masa, esok cuti. Kita nak buat games. Game apa? Suami Arnis tak tahu ya games ini. Games ini Chicken Scream. Games ini Arnis ambil dari aplikasi
dari apps. Kalau korang yang udah tahu pasti serono kan. Ini pun first time untuk Arnis, so that's why Arnis nak try dengan suami. Role-nya dia adalah nyanyi seperti biasa. Yang kalah adalah coret dengan lipstick. Coret kat mana? Muka lah, takkanlah dekat bujur kan. Kalau tak dia kat muka. Why not? Kita kan belum mandi dua-dua. Arnis punya lipstick yang dah Arnis tak pakai. Bolehlah pakai lipstick ini. And then ini bukan matte, gampang lah dihapus kayak gitu juga. Lucu. Suami Arnis kan tak tahu ya games ini, jadi Arnis nak explain. Oke, sekejap, loading. Betul ke you tak tahu chicken scream nih? Tak pernah tengok. Tajuk pun tak menarik. Kita tuh harus nyanyi dengan nada yang tinggi ya. Kalau enggak kita kecebur ke air itu. Lagu dia bebas lah, lagu apa, nak English ke, nak Melayu ke, nak Sunda ke, apa semua bebas. Lagu? Ya, nyanyi. Ini tak semestinya nyanyi. Ya, tapi harus ada gitu-gitu loh. Masa si ayam ini lompat, kita kena nada yang tinggi sedikit. Tak, dia lompatlah ke air. Silakan mengisi masa today night gitu. Skornya sampai 5 dulu lah ya. Skor macam mana? 1-0, siapa yang kalah gitu-gitu aja. Sampai ke 5 skor, jangan terlalu panjang kan. Risau. Bantu gunting kertas dulu dong. Tuh kan jadi kecemplung. Siap. 1, 2, 3. Lambat tengok saja je. 1, 2, 3. Kau nak licik. 1, 2, 3. Apa 1, yang? 2, 3. Ai kalah. Ai menang, you jalan dulu lah. Oke. Orang ada di tim Arnis atau di tim suami Arnis, komen kat bawah. Oke, mesti lah tim aku kan. Perasan. Nyanyinya bebas ya. Nyanyi apa dulu? Nyanyi lah, jangan cakap je. Nyanyi. Ai tak tahu lirik. Aku pun tak tahu. That's why you, mana handphone you, kena cari lirik. Beli habis reserve untuk malam ni main game. Handphone you satu lagi. Sana malam tak ya. Cakap je. Iya tuh yang gak rame banget. Kamu mah gak saing sorangan ngomong mah. Panasan dulu ya. Soalnya aku begitu ya, gak mau kotor mukanya. Lah ya. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Ini Siti Sarah aja lah ya. Makin. Pesaing cana naon geus kale. Ai pula. Hebat, good. Ayah nyanyi lah, oke, just la gitu. Untuk pemanasan suami aku menang ya. Oke, sekarang mulai games beneran, dimana yang kalah harus dicoret di area muka. Terserah mukanya gimana aja. Suami aku menang, hai takut deh. Jangan ngomong dong. Berarti sekarang mah ada suara sedikit juga. Ya efek tahu. Nih pun. Belum apa-apa udah kalah. Kamana ya Aina coret muka suami aku yang handsome ini. Banyak betul. Nyanyi apa ya? Kamu jangan buat suara loh. Jadi kalau lawan lagi nyanyi gak boleh buat suara. Soalnya itu efek banget si ayamnya nanti jatuh ke air. Macam-macamnya ayam. Free night in my dream. Oh, nggak boleh kena cucuk itu. Ih, aing mah. Aku mah mau dijelek-jelekin juga tetap cantik sih, asik. Asik ih, nggak nyanyi dong ya. Nyanyi sepada pro. Silakan. Salah ngambil nada. Salah ngambil nada. Harusnya jangan kalau aku jadi beneran. Wakanda. Apaan, suami aku mau menang aja. Ih, cik deh, dia mah nggak nyanyi. Tapi nyanyi karena mana cakap.
Ya udah, yang penting mah nadanya lah ya. Macun. Nanti jiran cakap gila apa dia orang berdua ni? Yu. Nyanyi sekarang mah nggak rame ya, kalau cuma ham. Nyanyi ayam sepatah dua kata. Tengok. You saja. You sabotaj. You sabotaj. I tak ada apa-apa lagi. Tak boleh. Suruh siapa tekan play? Tak apa, kita tengok nanti. My turn. Dia buat suara. Batuk lah. Ayang mah, tuh yang jangan gitu, nggak rame ya. Balas dendam. Nak tambah kat mana? Nggak rame nggak nyanyi, harus nyanyi Okey, kita nyanyi ya. Nyanyi sekarang mah ya nggak rame, cuman ham. Enggak punya dia. Lagu apa aja? Kalau suruh Teteh nyanyi, tiba-tiba nyanyi, memang tak tahu lagi. Dicari lirik ya, nggak apa-apa ya, kita bagi masuk. Aku lupa deh skornya antara aku dengan suami berapa. Pokoknya secapainya aja lah ya. Engkau lagunya, aku putarkan hingga semua terlena. Begitulah kita. Bukannya dari tadi buat rule teh gimana ya, karena kita nggak ada plan ya untuk bikin games ini, jadi sorry ya kalau rule-nya berubah-berubah. So sekarang sambung lagu ceritanya. Itulah kita ditakdirkan untuk Emang Wakanda habis. Ditakdirkan untuk bersama. aku juga apa kurang scream tahu. Si ingat Sailor Moon. Jika aku air wudhumu menjadi serimu dalam 5 waktu. Kapan sih aku dapat sampai finish? Kamu mah udah pernah ya? Abang ya. 5 waktu. Jika kau kuat percaya, lanjut. Aku juga susah. OMG. Narilah sayang. Allah, sugan aku teh can maju eta sayang teh. Sugan maju ya? Mana ya? Jika kau kuat percaya, aku jodohmu, jagamu selalu. Menarilah Oh, tak sayang. gitu, patut aku kalah. Oke, ayo repeat ya. Menarilah sayang, hari bahagia. Iya. Kata aku juga ya, menjerit tidak semestinya menang, tahu, jadi harus bener-bener vokal tuh harus ada nada dengan intonasinya harus betul. Menarilah sayang di hari bahagia di bawah bulan bintang, kasih kita berdua. Jadi first time aku sampai finish. Jadi begitu. Bebas. Aduh mental aku dengan ayam ni. Jangan bimbang sayang, kita harungi bersama berdua selamanya sampai ke Ya. Aku udah nyampe finish ya, baru sampai. Oke. Ya, ayam. Cabarannya jadi mata kita lihat lirik sama lihat ayamnya, Ya, jadi tuh. double. Tuh, Coba double. kalau kita hafal lirik mah. Apa yang kita apa? Cinta kita. Siapa? Si Erni Zakri. Lupa macam mana? Tuh kurang oke naon, kabeh lupa. Cinta Oh. kita. Salah. Maaf Erni Zakri sama Syamil. Sana satu ni. Kasih rahasiakan Oh. cinta. Kasih rahasiakan cinta. Tuh bisa mundur. Tak mudah aku percaya bila berdua. Asik. Sendang yang mesra. Tak ada. Yang tu you batuk. Okay, no. Oke. Dah bersiar. Dia menyalahin. Naik lambat. Dia menyalahin aku, kalah mah kalah. Kowe atuh.
dirahasiakan hati. Aduh, harusnya nungguin si rumput itu deket dulu ya, baru ngomong, baru nyanyi. Alasan. Dirimu pergi, tak naik lompat. Cek aku oke ya. Ayo ni annoying deh. You buat sekali 2 kali tau. Tak boleh lah kata tu. Sekali aku lah, bukan wife. Mana ni? Gila aduh, sugan aku teh nada segitu teh dia teh bisa lompat enggak ya? Mencuri. Gila berubah. Tak harus gitu tunnya teh. Ya, ayah punya sayang kat isteri tu buat sikit je. Bila baru, aduh. Kamu mau kemana Lasing atuh sayang? Ni apa benda nak panas ke apa? Bila berdua bahagia rasa dirimu hanya milikku selamanya lengkap. Katanya you sambung je tadi. Gitu. Saya memikirkan dulu. Buat jembatan ke? Woi, baby aku gerak-gerak, dia ikut nyanyi. Lengkap lah ayat cinta dengan alam Asia. Lengkapilah Ryan. Aduh, susah level ini. Jangan biar menunggu harapanmu. Oh, kau terindah. Anjir. Kau terindah. Aduh, ada cucuknya sekarang mah. Gak boleh kena cucuk ayam. Ayam tu gitu. Cuba senyum sikit. Okey. Aduh, sialah. Oh, harus tinggi ayam. Susah ini mah susah. Kau terindah hadir di jiwa. Asin. Gara-gara ngomong. Ini bisa kenapa? Tuh happy ya tuh ya. Nanti kena basuh kan? Aing alis aku, kening aku. Hilang di hati. Yang nadanya harus kayak aku, tunnya pas, dinamik pas, Dinamik now. Start. Berpalinglah semula. Aing kagak lambat. Cak romance ya. Kumaha X tanduk domba. Baliklah semula, balikan senyum indah. Sekali kan, pesan aku last kali itu baca tu. Kamu berak cirit nggak ya kamu beneran gitu? Balikan, aduh, aing lambat. Lambat. Coret. Mana lagi ya? Sekali kau hadir dengan cinta dirimu yang Karena aku buatnya satu-satu. Cik, ada space. You dah habiskan semua. Mukanya kecil banget suami aku mah. Habis you nak muka besar mana? Besar pula. Tuh, gitu. Sekali kau dengan Apa, ada agak lah. Ada depan duri tu memang habis lah, out lah. Sorry to say. pula. Dirimu yang ku pinta lemah. Maksudnya lemah. Saya belajar vokal dulu ya sama aku. Lemah jiwaku merontak. Sakit telinga aku. Aduh. Aku nak berhenti tapi aku tahu itu nak jatuh. Baik hati lah pula kan. Aduh, Maaf lah. kenapa ingat? Jujur sangat lah aku jadi orang. Tahu tak, satu lagu ah. Ya Zahid terukir. Aduh. Terukir. Tak apa. Pas je. Aduh siapa lah bengkol. Sekarang mah nyanyinya bener
benar-benar harus dari hati dan fokus ya. Di hati. Di hati tak sanggup ku bicara. Au. Cus. Kalau hafal lirik mah enakeun, sok juga jangan lihat lirik. Jadi fokus kita teh yang hafal aja apa. Gatal tuh ya. Gimana tuh? Nyanyi apa ya kak? Lagu-lagu zaman dulu apalnya? Bang Hit. Apal ke tak apal. Kalau tak ngerti sama aja. Hitung hari detik demi detik. My God, this one is very difficult tuh ya. Nanti tak suka. Tuh ada ini ada cleanser. Detik demi detik. Terus pergi saja rasanya geser ayam tuh. Kan nyuring ya. Cangkang kuro. Pergi saja cinta, cintamu Gigi boleh nggak? No. Close your eyes. Betapa ku cinta padamu. Aduh, gak boleh pakai falset juga sih suaranya teh ya. Harus suara asli. Asli ke palsu. Saja cintamu pergi. Kenapa ya berhenti? Kenapa ya berhenti? Kak mana lagi ya? Udah penuh dah space muka dia. Semat aing. Apa yang menang level ini? Kira menang lah. Oke, kelah sok. Buat yang kayak ngomong naon. Ayam mah punya janggut sama kumis jadi susah. Apa ya? Ayam bermacam ayam. Mau ngarang, mau lagu beneran kalah. Ayam bermacam ayam tuh memang ada lagu. Oh iya. Tapi tak ingat lirik. Ampoi. Are you ready to give up now? Ini saya tak nyanyi nak biasa je. Macam siapa? Tak nyanyi ke? Salahnya aku ngambil suara yang mah. Nggak boleh. Aduh sakit. Aduh aing. Oh lupa, ini mau belum lagi. Siapa yang kalah, siapa yang menang coba. Mandangkan kita tak sampai finish di level ini, muka kita juga dah habis dah space kita kan. Gak mana lagi kan, akan mendekat. Pikir-pikir bawah. Tentukan pemenangnya adalah ada semua si ayam. Ayam yang menang. Gue nih macam sial dia punya susah. Tahu tak pergi. Lumayan fun and serono untuk kita. Oke, tak ada yang menang, tak ada yang kalah. Cinta itu tidak dibutuhkan menang dan kalah ya. Ayam menang. Dia tengok dia punya muka banyak warna. Daripada awal tadi, ayam banyak menang loh. Enggak. Biar adil, biar fair, nggak ada yang menang, nggak ada yang kalah. Itu pula. Tadi kan apakah itu? Cinta yang sebenarnya itu tidak ada kalah, tidak ada menang. Semuanya milik kita bersama, sayang. Next kita nak buat games lagi, tapi entah games apa. So orang kalau ada ide komen di bawah, bagi ide untuk Arnis nak buat games apa ke. Tapi jangan yang pelik-pelik, oke? Sebab Arnis dengan husband tak suka sangat yang over-over. Ini pun ya saja-sajalah mengisi masa sub night kita. Nak fun-fun sikit before ada baby. Nanti dah ada baby, mana ada masa untuk macam ni kan? Baby dengan baby lah pula, coret muka baby. Sial, boleh? anak aku pula yang jadi mangsa. Boleh, anak aku juga. Siapa yang mengandung? Siapa yang melahirkan? Siapa yang menyusui? Siapa yang dukung? Semua. Senangnya. Dia nak membesarkan, nak bagi makan, apa semua macam ni. Setahu aku cinta itu tak berkira ya. Tu yang berkira sekarang. Siapa yang mengandung ke siapa yang melahirkan? Hamba. Sama-sama aja ya. Orang pun nanti cuci make up, pas nak rehat. Next insyaallah kalau ada masa kita buat games lagi yang lebih fun, lebih seronok. Maaf sangat-sangat kalau kita orang ada salah. Bye-bye. Assalamualaikum.
Gitu doang. Closing. Jangan bosan tengok vlog Anies dengan husband, yang tengah dating selamat dating, yang tengah bercinta selamat bercinta, yang nak dinner selamat dinner pula, membawang selamat membawang, yang nak berkomen-komen silakan berkomen positif ya di YouTube Anies. Hanya orang-orang positif dan akhlakul karimah cina ya. Apa dah? Yang punya attitude yang baik lah pokoknya ya. Macam mana you pakai lipstick kat bibir macam? Ini super saya pakai lipstick. Huh? Oi tipu. Betul. Mas Ayu dulu selalu pakai lipstick lip tint gitu kan. Ada. Ya, tengok dalam gambar you itu mengkilat bibir you. Cantik sikit. Cantik sikit bro. Tapi sekarang malam tak cantik lah. Tengoklah. Jejeng. Macam Wakanda tu. Itu tak cantik ay. Ya, Assalamualaikum.